A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Haaix dauh jangx ganh, haaix dauh hnyouv sieqv, daaih hopv Iu-Mengh nyei wuonh yiem Ziouv. Hnyouv maaih kuonx naanc, hnyouv maaih youh nzauh, daaih hitv yiem Iu-Mengh nyei Njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo hnyouv nyiemv fingx jiex, Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei wuom-zing. Buangh nzengc loz-maengc, zipv siang ziangh maengc, daaih zipv Ziouv Iu-Mengh nyei Tin-Hungh. Maaih diuh domh ndongc liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnangv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Singx Lingh zoux gong fioux mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv zorc longx yiem Ziouv Yesu. Oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, ziangh maengc se yiem Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh domh ndongc liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh domh ndongc liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc se a'hneiv haih zipv mbuo dauh dauh, maiv gunv benx mbuo Iu-Mienh fai benx haaix nyungc fingx, Caan-Zeiv fai wuov Janx-Bun Miuc-Fingx yaac zeiz orqc. A'hneiv zipv mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh waac, lomh nzoih hoqc Ziouv nyei waac, lomh nzoih nyei daaih doqc Ziouv nyei waac caux yie yiem naaiv orqc. Naaiv deix caamx naaiv mbuo gorngv taux Nzamc Leiz-Latc Sou, mbuo duqv gorngv taux da'yietv mingh taux da'faam ziangx mi'aqv. Ih hnoi mbuo faaux wuov da'feix wuov zaang. Orqc, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam mbuo gorngv taux haaix nyungc? Mose orqc, se kuv jangx Ziouv heuc ninh mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv yiem I^yipv Guoqv, maiv dungx benx nouh wuov. Ninh gorngv se ninh maiv haih gorngv waac, mv baac mbuo mangc naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv, ninh gorngv ziex zaang nyei. Yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam, Mose ninh mbuox wuov I^saa^laa^en Mienh siang-baan, dongh wuov yungz cuotv yiem wuov deic-bung-huaang wuov. Ih zanc orqc naaiv ninh mbuo oix yiem buangv 40 hnyangx aqv. Nor ninh mbuo yiem naaic deic-bung-huaang zien-zien nor, ninh mbuo haih bieqc Kaa^naa^an Guoqv i norm leiz-baaix hnangv taux mi'aqv. Mv baac weic ninh mbuo nyei diex maac mv muangx waac liuz, dongh wuov yiem I^yipv cuotv daaih wuov deix wuov zengc maiv ba'ziex dauh, i buo dauh hnangv. Liemh Mose yaac mv haih duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv aqv. Nor mbuo duqv gorngv taux ninh gorngv gorngv se, laaix meih mbuo zoux bun yie qiex jiez nor, Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh, wuov mienh camv jangx nqaatv maiv wuom hopv, heuc Mose mingh gorngv mbuox la'bieiv gorngv cuotv wuom daaih nor. Mv baac Mose qiex jiez haic, diev maiv duqv aqv. Horh, I^saa^laa^en Mienh ngopv henv haic nor. Mose mv muangx Ziouv nyei waac za'naaic hnangv haaix nor longc wuov biaav mborqv la'bieiv. Weic Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc bun wuom cuotv nyei. Ziouv yaac haih zoux duqv nyei. Gorngv meih mv muangx nyei waac yie mv bun wuom cuotv naaiv, liemh meih daic nzengc aqv. Mv baac Ziouv maaih hnyouv korv-lienh. Liuz Ziouv naaiv dauh Ziouv naaiv mbuox mbuo gorngv Ziouv se yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv se fih hnangv nyei a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, Ziouv daaih dongh wuov dauh Ziouv. Ziouv fih hnangv nyei se Ziouv maaih hnyouv hnamv haic mienh. Orqc, nor hnangv naaiv mbuo cingx daaih mangc daaih muangx mangc gaax mbuo nyei Ziouv naaiv se hnangv haaix nor. Se gorngv dongh wuov mbuo mv gaengh sienx wuov dauh Ziouv, mbuo mv gaengh maaih wuov dauh Ziouv, yiem mbuo nyei hnyouv nor, bun mbuo longc hnyouv nyei muangx oc. Maiv gunv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih aqv, sienx daaih lauh aqv, mv baac zungv maaih Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, se gengh nyei korv-fiqv haic. Nor oc, Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv benx ziangh hoc dongh wuov Mose oix mbenc ziangx I^saa^laa^en Mienh da'nyeic wuov baan bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Naaiv naaiv yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam nor, Mose mbuox ninh mbuo gorngv taux jiex daaih nyei sic oc. Mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Maaih dongh mv benx nyei sic Ziouv Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux, maaih longx nyei jauv, mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Naaiv fih hnangv nyei orqc. Ziouv nyei Ging-Sou longx ngaengc waac naaiv, Ziouv fiev daaih, Ziouv yaac njaaux mbuo, bun mbuo mangc jiex daaih nyei sic Ziouv hnangv haaix nor dorh mbuo, Ziouv hnangv haaix nor njaaux mbuo. Maaih longx nyei jauv, maaih mv longx nyei jauv. Maaih mv longx nyei jauv nor mbuo mv dungx zoux, maaih longx nyei jauv nor mbuo jaa zoux camv jienv mingh. Liuz ih hnoi mbuo bieqc taux naaiv da'feix zaang. Da'feix zaang nor, Mose gorngv taux ih jaax hnoi jauv mbuox ninh mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor fih hnangv nyei orqc. Mbuo ih jaax mbuo maaih maengc, jiex daaih nyei maengc, yaac aengx maaih ih jaax hnoi nyei maengc. Dongh ih hnoi mbuo maaih jienv maengc naaiv, yaac aengx maaih njang hnoi nyei maengc, da'nyeic hnyangx nyei maengc, wuov ndaangc hingv nyei maengc. Naaiv orqc gengh yaac guenx duqv zuqc mbuo haic nyei. Nor yaac mv hiuv gorngv ih hnoi mbuo haih mangc duqv mingh mbu'ziex yiemc buatc. Orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv se gengh nyei maaih mueiz haic. Ziouv Tin-Hungh nyei waac se gengh nyei maaih a'leiz camv haic, bun mbuo manc-manc mangc jienv mingh orqc. Gorngv benx Ziouv Tin-Hungh za'eix, Ziouv Tin-Hungh bun yie caux jienv mienh muoz-doic lomh nzoih mangc jienv naaiv, doqc naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou ziangx nor gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc yie mingh ndaangc fai dingc mv duqv caux mienh muoz-doic nor, haih ga'fiqv nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc longx, bun mbuo longc norm ziangh hoc maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc lomh nzoih nyei mangc Ziouv nyei waac orqc. Naaiv orqc hoc dauh gorngv Mose kuinx I^saa^laa^en Mienh muangx waac. Dongh mbuo oix doqc hieh yiemc, mangc jienv hieh yiemc mingh nor, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo nyei lungh zaanh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx yie mbuo ih hnoi yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc lorz Ziouv. Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, Ziouv mbuox yie mbuo gorngv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Nor Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv oix lorz Ziouv, bun yie mbuo gengh nyei haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz, tov Ziouv Tin-Hungh nqoi yie mbuo nyei hnyouv m'zing, bun yie mbuo haih buatc Ziouv nyei waac liuz, bun yie mbuo hoqc liuz aengx dorh mingh longc yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex. Laengz zingh dongh Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem gorqv-dauh nyei hnyouv hnangv naaiv nor. Se gorngv yie mbuo zatv yie mbuo nyei hnyouv njiec bun Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh, bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo maengc nor, yie mbuo zaqc haih gengh nyei duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac se gengh nyei bieqc hnyouv caux yie mbuo nyei maengc yaac hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo gengh nyei oix hnangv naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz mbuo za'naaic liuz mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo dauh dauh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeng. Baeng oix zuqc hnangv haaix nor? Se oix zuqc maaih sin zaangc henv nyei liuz, yaac oix zuqc hnangv haaix nor? Maaih jaa-sic mingh mborqv jaax. Naaiv aqv, lungh ndiev nyei baeng nor, ninh mbuo oix mingh mborqv jaax nor, ninh mbuo yaac oix zuqc hoqc. Oix benx hnyangx-hnyangx nyei oix zuqc hoqc hnangv haaix nor longc congx, oix zuqc hnangv haaix nor mangc mbuo nyei win-wangv, oix zuqc hnangv haaix nor souv, oix zuqc hnangv haaix nor mbaapv, hoqc camv nyei. Orqc, mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo benx Ziouv nyei baeng, mbuo maiv zeiz longc congx, mv zeiz longc yunh, mv baac longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Orqc, nor mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex mbuo nyei win-wangv? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv mbuox mbuo orqc, gorngv mbuo hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih hingh duqv. Nor mbuo mangc naaiv Mose hnangv haaix nor mbuox naaiv I^saa^laa^en Mienh. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin-fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih. yie gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Yiem naaiv Nzamc Leiz Latc Sou da'4 zaang da'1 naaiv oc gorngv se, O I^saa^laa^en Mienh aac, ih zanc yie njaaux meih mbuo naaiv deix leiz-latc caux leiz meih mbuo oix zuqc muangx longx yaac ei jienv zoux, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv yaac duqv bieqc mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Naaiv oc nor, hnangv jangx gorngv nor se gorngv mbuo haih hingh wuov win-wangv baeng mienh mborqv jaax nor, ninh mbuo zuqc maaih congx longx nyei congx, sin zaangc nyei zuqc henv ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo mangc gaax naaiv, hnangv haaix nor, dongh wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo haih hingh jiex Saadaan. Mose mbuox ninh mbuo gorngv se, Oc, ih zanc yie oix njaaux meih mbuo naaiv deix leiz-latc nor, meih mbuo oix zuqc muangx longx nor, muangx longx yaac ei jienv zoux. Naaiv aqv, dongh wuov mbuo haih hingh jiex mbuo nyei loz-maengc, mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen, oc, mbuo haih hingh jiex mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, huaang orqv fai hmuangx nyei sic nor, mbuo oix zuqc muangx waac, oix zuqc muangx longx. Muangx haaix nyungc? Oc, se muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz maiv taan gorngv muangx hnangv. Maaih mienh camv haic oix muangx zunh doz, o, wuov dauh gorngv longx haic, o, wuov dauh gorngv kuh jatv haic, oix muangx Ziouv nyei jauv, muangx camv nyei, mv baac maiv oix ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, mv lamh longc. Maiv gunv oix baeng ninh mbuo hoqc daaih gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux wuov, mbuo bieqc mingh, mbuo zuqc hnangv nor mbungh, zuqc hnangv nor ndam congx, meih mbuo zuqc hnangv haaix nor yangh, njaaux daaih hoqc daaih benx hnyangx-hnyangx nyei, mv baac mingh taux wuov mborqv jaax nyei dorngx nor, ninh mbuo maiv ei jienv zoux, ninh mbuo hnangv haaix nor daic hnangv. Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc, Ging-Sou bun mbuo hoqc daaih naaic, mbuo hiuv mbuo mv daaih daaih longc, se mv haih tengx mbuo haaix nyungc oc. Mose gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, naaiv oc nor, peix fuc haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac fiev daaih ziex cin hnyangx, mv baac taux ih jaax hnoi daaih hnangv nor, maiv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, gorngv lungh ndiev mienh aac nor oc. Baac ih zanc naaiv Mose gorngv taux mv baan mienh aqv, dongh wuov ninh mbuo oix bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung wuov, gorngv taux mbuo, dongh wuov mbuo mbenc jienv maengc, mbuo oix mingh tin-dorngh mingh buangh Ziouv, dongh wuov mbuo yietv daic mingh wuov mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov, ih jaax hnoi mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem nor oc. Naaiv aqv, Mose gorngv se, Ih zanc yie njaaux meih mbuo aqv. Nor Mose ninh njaaux Ziouv Tin-Hungh waac, ninh mv zeiz gorngv dorh Ging-Sou daaih doqc liuz gorngv liuz bun mienh muoz-doic hiuv hnangv, mv baac ninh dorh daaih hnangv haaix nor longc, oix njaaux gorngv zuqc hnangv haaix nor longc. Naaiv longc jienv haic nyei. Ziex dauh oc, oix hiuv duqv Ging-Sou, hiuv daaih hnangv nor, hiuv daaih oix mingh njaaux ganh dauh hnangv, zanc mv dorh daaih longc, yaac mv hiuv duqv dorh daaih longc, mv hiuv duqv hnangv haaix nor longc. Naaiv mbuo muangx longx oc. Mose benx haaix dauh dongh wuov njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx haic, ninh mv zeiz gorngv ninh dorh ninh ganh nyei waac daaih njaaux oc. Ninh njaaux haaix nyungc? Ninh gorngv, Njaaux meih mbuo naaiv deix leiz-latc aqv. Naaiv deix se haaix deix? Oc, maiv zeiz gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc naaiv, mv zeiz gorngv nduqc diuh leiz-latc hnangv, mv baac camv nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv hoqc, maiv longc hnyouv hoqc naaic, oc, mbuo mv haih hiuv nzoih. Liuz maaih deix mbuo hiuv duqv dien nor mbuo hnamv daux gaux aqv nor, se naaic piatv ganh bung mingh. Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo gunv hoqc naaic, mbuo gunv oix hoqc, liuz mbuo gunv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en, liuz mbuo yaac gunv bieqc hnyouv mbuo ganh nyei maengc, mbuo yaac bieqc hnyouv ganh dauh nyei maengc. Zuqc yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev liuz mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh-diuh zien yaac baengh fingx. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, dongh jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex taux maaih maengc zien. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh Ziouv nyei ceng nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic. Ceng daaih nyei mienh ziouc duqv ceng nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Naaiv gorngv se, naaiv deix leiz-latc, haaix deix leiz-latc? Naaiv deix leiz-latc se Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux jienv leiz se yiem wuov Ging-Sou naaiv orqc, gorngv se longc jienv haic. Ninh gorngv se meih mbuo oix zuqc muangx longx. Maaih ziex nzunc mbuo mingh muangx Ging-Sou, mbuo mingh muangx zunh doz naaic mbuo mv duqv muangx longx. Mbuo zuqc fin-saeng yaac gorngv nor mbuo gorngv, O, naaiv yie hiuv mi'aqv, yie haiz daaih daqv. In deix camv yie aengx hoqc naaiv Yo^han Sou nor, Yo^han Sou yie doqc daaih ziex nzunc aqv, hoqc daaih ziex nzunc aqv. Liuz ih zanc yie aengx jiez gorn doqc, jiez gorn hoqc, se gorngv jangx ziangx wuov Yo^han Sou da'yietv zaang. Uv, yie buatc camv gorx dongh wuov yie mv gaengh hiuv. Ziouv Tin-Hungh aengx tipv bun yie dongh wuov hiuv nyei, aengx hiuv jaax camv faaux. Maaih deix ziex nyungc yie zungv piatv zungv mv jangx mangc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo yietv haiz gorngv, O, ninh mbuo gorngv Yo^han da'faam zaang da'luoqc, O, yie hiuv mi'aqv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac se gorngv mbuo aengx mingh mangc yietc joux waac ganh sekv-sekv nyei mingh mangc maah, Ziouv nyei Singx Lingh aengx bun mbuo bieqc hnyouv yietc joux yietc joux nyei waac naaiv se gengh nyei peix fuc haic. Naaiv Mose mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo zuqc ei jienv zoux oc. Weic haaix diuc oix zuqc ei jienv zoux? Mv zeiz gorngv la'guaih ei jienv zoux liuz mv duqv haaix nyungc. Se maaih nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo ei jienv zoux gengh nyei duqv Ziouv nyei fuqv, gengh nyei duqv Ziouv nyei en. Mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo yaac maiv duqv, yaac maiv maaih baengh orn hnangv nor orqc. Naaiv mbuo mangc gaax naaiv Mose ninh gorngv, gorngv se weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv yaac duqv bieqc mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Za'gengh zuov Giduc juov se dorh muoz daux gaux dongh Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh faaux Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv, yietc ziouc hingh baamh gen nduoqc nyei jauv. Yie za'gengh longx hnyouv mbuo maiv sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong, laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv. Hiaangx yaac hec, tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Naaiv oc, Mose ninh mbuox wuov I^saa^laa^en Mienh gorngv se oix zuqc muangx longc Ziouv nyei waac liuz ei jienv zoux nor, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Laaix wuov deix maiv muangx longx Ziouv nyei waac yaac mv ei jienv zoux, daic nzengc mi'aqv. Zeiz nyei orqc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev baamh gen naaiv, mbuo nyei sin zaangc naaiv gox jienv mingh butv baengc daic. Mv baac dongh wuov mbuo maengc maengc ziangh jienv se hienx liuz nyei maengc, duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv, mbuo zuqc muangx longx Ziouv nyei waac liuz, oix zuqc ei jienv zoux orqc. Ninh gorngv se meih mbuo duqv ziangh jienv yaac duqv bieqc mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei ong-taaix hnangv haaix nor? Daic nzengc aqv. Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac gorngv oix bun wuov Kaa^naa^an ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv duqv yiem. Nor Ziouv aengx bun qangx ninh mbuo gorngv se meih mbuo nyei ong-taaix daic nzengc, mv duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Mv baac naaiv se benx meih mbuo nyei qangx aqv. Meih mbuo oix duqv bieqc aqv. Dongh Ziouv laengz nyei waac wuov, Ziouv oix bun ninh mbuo bieqc. Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac bun Apc^laa^ham yiem wuov Tin Deic Douh Sou wuov 12 zaang wuov, Ziouv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv laengz jienv oix ceix fuqv bun ninh nyei fun-faqv. Ziouv laengz jienv waac bun ninh, maiv gunv ninh maiv duqv yiem, ninh hnamv Ziouv orqc. Apc^laa^ham, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh gorngv ninh benx dauh dongh wuov maaih sienx fim longx haic, mv baac ninh mv duqv bieqc mingh yiem Kaa^naa^an Guoqv. Mv baac ih zanc aqv, Mose mbuox ninh mbuo gorngv se meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv dongh Ziouv laengz jienv waac bun wuov, oix jiu bun meih mbuo nyei deic-bung wuov. Se gorngv wuov muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac muangx longx nyei, yaac ei jienv zoux nor, duqv bieqc ziangx aqv. Mbuo buatc mbuo nyei ziex dauh nyei mienh muoz-doic, jiu-baang mienh muoz-doic fai mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac zeiz nyei, gorngv jangx buatc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, zoux mingh zoux daaih mv baac nqa'haav hnangv nor, leiz-baaix yaac mv mingh aqv, Ging-Sou yaac mv koi. Nor ih jaax hnoi maaih mobile phone fai dongh naaiv mbuo gorngv waac naaiv, orqc, maiv Ging-Sou an jienv. Kungx maaih haaix nyungc, kungx maaih waaic nyei fangx an jienv hnangv, yaac aengx maaih ganh nyei fangx, nzueic nzueic nyei fangx an jienv. Za'naaic zoux bun ninh mbuo leih go jienv Ziouv mingh. Nor maaih deix yaac hnangv haaix nor, zorqv Ging-Sou an jienv ganh nyei mobile phone, yaac aengx an jienv laih hlopv nyei fangx, maaih ziex nyungc dongh mv benx nyei jauv an jienv. Nor mienh muoz-doic yaac oix orn mbuo nyei hnyouv orqc, gorngv mobile phone naaiv bun mbuo longc jiu tong muoz-doic, yaac longc weic ceix mbuo sienx fim naaiv longx haic. Muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc, liuz longx-longx muangx. Ih jaax hnoi maaih fin-saeng camv nyei njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv, mbuo haih muangx duqv. Nor mbuo gengh nyei zuqc longx-longx nyei muangx liuz orqc, gorngv mbuo maaih hnyouv lorz Ziouv, Ziouv ganh biux mengh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc. Nor orqc, mbuo yaac zuqc faix fim gorngv mbuo muangx haaix nyungc, weic zuqc maaih ih jaax hnoi naaiv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh oix muangx hnangv haaix nor baamh gen nyei jauv, oix muangx gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, meih mbuo oix maaih sin zaangc wangc siangx, gorngv taux naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv. Mv baac Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv gorngv nyei se gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Nor zeiz nyei I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo za'gengh nyei haih duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv, mv baac ih jaax hnoi mbuo hnangv haaix nor longc, se mbuo duqv bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv dongh wuov mbuo daic wuov, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo ih hnoi mbuo muangx longx Ziouv nyei waac liuz ei jienv zoux. Da'nyeic nzunc nor mbuo aengx mangc wuov da'nyeic wuov yiemc orqc, da'nyeic wuov yiemc mbuo daaih mangc muonc nyei, weic zuqc wuov maaih camv haic nyei yiem naaiv da'nyeic naaiv. Mv baac ih hnoi mbuo jangx jienv naaiv orqc, Mose gorngv jangx oix jiez gorn gorngv taux haaix nyungc zuqc mbuo ninh mbuo muangx longx nor, mbuo haaix zanc mbuo mingh jiu-baang bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mangc gaax Ziouv oix njaaux haaix nyungc mbuo. Mbuo haaix zanc doqc Ging-Sou, koi Ging-Sou doqc, mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, bun mbuo za'gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv zaux. Fai orqc, mbuo haaix zanc muangx dienx taaih yaac fih hnangv nyei, bun mbuo lorz ziangh hoc sekv nyei, mv zeiz gorngv, O, lungh muonz zanc yie njormh aqv, koi dangh Ging-Sou muangx gaax. Naaiv yietv koi daaih hnangv bun wuov gorngv waac nyei ga'naaiv naaiv mobile phone orqc, mobile phone gorngv Ziouv nyei waac gorngv jienv mingh mbuo zungv njormh, zungv mv duqv haiz mi'aqv. Nor mbuo jiez sin nziouv nyei muangx ndaangc daux gaux liuz mingh zoux gong. Hnangv nor longx jiex orqc, bun ziangh hoc Tin-Hungh nyei waac mbuo haih muangx longx naaiv yaac benx norm ziangh hoc jaaix haic nyei ziangh hoc, benx norm ziangh hoc dongh wuov mbuo nyei m'zing yaac zuqc njang nyei, nqorngv-famv yaac zoux gong nyei, mbuo cingx daaih haih muangx longx liuz mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc mbuo zoux fai mbuo mv zoux. Hnangv naaiv orqc. Naaiv mbuo bun zanc doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic ih hnoi naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv aengx mbuox yie mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Naaiv Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou naaiv bun yie mbuo oix zuqc muangx longx, doqc longx liuz oix zuqc ei jienv zaux. Mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo. Naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic dongh ninh mbuo maaih hnyouv lorz Ziouv, bun ninh mbuo duqv buatc gorngv Ziouv njaaux haaix nyungc, fai dongh haaix dauh dongh muangx hnangv nor yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix muangx liuz dauh dauh fih hnangv liemh yie, fih hnangv bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv zaux. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac Ziouv mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo ei jienv zoux naaiv nyungc-nyungc naaiv weic longx nyei bun yie mbuo hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx guangc ziangh hoc mingh mangc ganh nyungc camv, mv baac bun yie mbuo mangc Ziouv nyei Ging-Sou oc. Liuz bun yie mbuo dorh daaih ei jienv zaux. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo nyei qaqv zoux maiv duqv, mv baac Ziouv nyei Singx Lingh oix tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux duqv. Naaiv Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie mbuo jiex daaih yie mbuo mv hnangv naaiv zaux. Ih hnoi jiex mingh bun yie mbuo gengh nyei muangx longx Ziouv nyei waac liuz ei jienv zaux. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo orqc, hnoi-hnoi nyei maaih hnyouv oix muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gengh nyei muangx longx nyei yaac maaih hnyouv ei jienv zaux oc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang da'2 mingh oc. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daic nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz duqv bungx nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naaiv maaih lauh jiex duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maaih jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv.